Karbi Amei along bang 10,000 sose arat kachetongdun. KAAC atum keche aso aphan longle chiri pharo isi patta kipi alam ke keklang. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. PGR VGR alongle along kedo keche kebe akhei atum aphan tharli serak nangji pu kemang pen Karbi tangte Karbi pu hokponsi Jakhong niphai 11 arni Kheroni High School pathu aklam along rat ameipi kepamanpon. PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharlepo pu KAAC pen setame chechakdunlo. Bonta nonpu anta ketharleji aphan thangnat asai kedengdedet ajok saijokje Jakhong niphai 11 arni Helangpi pathu aklam along Karbi Amei pu rat ameipi pamanponthu nangkoklo. Tenglangdam pulote la pining kanang bong pu bang kalisi. La non July last weeks mate August kecheng along si ladak ke kam klempon nangpo pusi neli abang kejongpontu. Athe pader dipin pen la pining aningkan angbong pu bang ta kali, non la July kedam lote kejut along pensi ladak notice abang ke bi-et nangpo. Nelitum abang ke lalo. Bangso amei along dhorom party alam vangvepin pen Karbi tangte Karbi pu athe enponsi meiphaponlo. Lapen prekjam ahamphang asong lapen ke-ongdung Karbi arat atum chetongponlo. Nelitum pini laso kachesong along nelitum la ITPK asong bal puchok kali, kaprek kaprek asong tame dak vanglo, lapen ke public atum tame dak vangsi ilitum chelang mesen pen labangso kachesong ahongjai along ilitum pini muluk chetheklonglo. Lasi lason dak Karbi akhei atum ansose kapaphrangdunji aphan pulo tangte ining isivet dun nangji, dhorom khei party chipupe pen Karbi tangte Karbi pu labangso kachingrum abang ke akenangsot lang pusi neli pudamji. Lasi kadokave East West kedo-an Karbi Anglong arat aphan tame chiningrilo. Je ilitum kachesong abang ke iphi chiru nangne, kaiket arjap thip nangji lapen laso akemang mate PGR VGR kachesong, eviction abang chunche tik abang ke kachesong abang ke ilitum kengkam chior ver nang pusi neli ahin abang ke chiningripon. Karbi akhei kachepahaiji aphan ke rat chari asong sengteng ai nangne. Rat chari asong atum pen danglo kaprek kaprek asong ta dopiklo. Netum si ahokpet pu kachipu atum dopiklo. Lapen pini nelitum adim anghoi thikpon pame aphi Karbi Recho nangkedundedet abang ke ningduklo pusi Litsong Rongphar pen ningjepon. Jasemet abang ke lake itum non lake Karbi si kachepha. Komane song kali ilitum chephaji pura itum ethe alam chini daklo. Bang bang ke pu song amahang pathekvek nangji pu. Party amahang pathekvek nangji pu ta ethe alam klangdaklo. Ilitum Karbi kachephaji aphan ke itum song chepha amahang pathek tik ai nangne. Lapen anpar abang ta itum song pen klem nangji an klemlo, song ke pasan tom krailo, un-elo. Party ta dopiklo, asitin a-party netum klempon, itum si ahok pu kepu-an anuttin ta ningje replo, anuttin pasan tom krailo si party ta un-elo. Lasi amunpi abang ke Karbi si chepharonglo. Karbi hijan, Karbi ave kedo-an, Karbi Karbak aso do-an pusi chepharonglo. Lasi halaso apot abang si amunpi abang ke ilitum non pini labangso kachesong lake Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane Rongphar terang kali, lake Karbi atum do-an atum si pini labangso amei along ke arjaplo. Lapen labangso kachesong lake PGR VGR kachesong lake Karbi atum aman apeng alam lero. Lake ningdukpik hangjang. Ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achoi hongkhor pen chenglok, man peng sik pame, man peng bi pame, ilitum anghoi bi pi pame pen vangvedet hala ke ningdukpiklo. Alangli pini labangso amei along vang pen itum aphan amethang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan nangthan nangmum nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lamthu lamdok pen itum aphan nangpakeng nangji pulo. Tame Karbi Recho vangvedet ke lake ningdukpiklo. Lapen Karbi Recho ke vangvedet komane komane kipulir, komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Karbi Anglong political party do-an atum ta, regional party atum no, APHLC no, APHLC no, alanglitum ta labangso thedung akejok chido pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapapop abang si kabor-i. KAAC atum jongsi bangso PGR VGR alongle along tharle ponpedet pulote Karbi atum si thur nangkokpo. Athe CEM Tuliram Ronghang ta Karbi lapen MP Amarsing Tisso ta Karbi ke. Lasi alanglitum si adai si enangji puta ningje ponthu. Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkri lapen keklemkle si kethai do pulote Karbi arat si kethursi labang ke isi angdeng pi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi bo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte CEM Tuliram Ronghang ta Karbi, Sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso dak Tisso kur ke Karbi ke alangli ta labangso adai abangke cheparisim nangkokpo lapen mo burkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor, Karbi atum kapatherak, Karbi atum thurpak pen Karbi atum kar-i ason paplengpe. Halaso along kechokche ke amuka Ronghang atum, amuka Tisso atum, lapen komane amuka jongjong rat charli political party ilitum, komane Kathar sangho, komane lason val dak isi akechokche abangke mo phurkimo along dopo. Athe Karbi kachingrum, Karbi kachepha ke nondet nangke. Party pen chephalo, so pen chephalo, tame kachepha ke nondet nangke. Lasi laso Karbi atum kachepathe song men iri pin along abangke alangtum arjap thek. Lam. Bonta isi ningduk alamthe ke Karbi Amei along kethek kere mate keplang kephi atum kachetongdun aphai jumpi. Non hidi sai katiki arat mate jasemet keboidet arat atumsi kachetong aphai ongmunak asonsi thekponlong. Karbi Amei along kachetongdun kadokave bang 10,000 sose chot armu aphai chetongpon. News report, Harsing Ronghang, KTV News. Karbi Anglong lake Sixth Schedule ahavar lapen keche kebe akhei mate non-tribal atum aphan ke longle jor longle lapen namtan nam longle. Bangso alam abangke Karbi Anglong kedo arat pen danglok KAAC kachari atum chini pame. Bonta Bokajan Sub-Division angkang, lakha 23 Bokajan MAC constituency arlo along abangke KAAC kachari atum amatsi longle chiri 100 sose alongle abangke keche aso aphan patta pidetpo alam ke keklang. Birta kelong ateng ke Bokajan MAC constituency angkang Ghurial Dubi Bishnu Rabha ME School adung pen Dhansiri alangroi an Thethe Bibi alongle chiri 100 sose bang nerkep atum chelangsi longle patta cheselamdet pusi inut kacheroktok arat atum pen pachinipon. Longle patta piji pulote KAAC atum isi along cheparaidet aphi mate ke pilongle. Bonta keche aso aphan longle patta kipidet abangke KAAC keja atum ahin pen kipiponlo puta chethanpon rinti. Kedamtang Lok Sabha 2024 kilik aphrang jongsi bangso alongle abangke KAAC ahin pen longle patta kipi langdam pulote methang a-Karbi akhei atum methang alongle patta kachesemarji aphan pulote ningkan isi aphi anta non kedobom MP anparta Revenue EM Amarsing Tisso abangke file amatsi kelang ave. Bonta keche aso aphan chiklo ejon angbong koson pensi longle patta kipiponlo pusi ningjepon rinti. Lapen isi kemang humeme nei alam abangke Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri along lapuson chiri pharo pharo alongle keche aso mate non-tribal atum patta kelongponlo ma? Lasi munthi dam meme binong alam. Methang Karbi atum amat ta longle chiri 10 patta selamji pulote KAAC along cheparai nangjilang puji. Seta non la Bokajan along alam ke matha meme alam. Lasonthotsi Bokajan Sub-Division angkang along ke keche aso atum inut nut chiri 100, chiri 200 an an longle patta kedo atum ta do. Lasi chokche pulote komat atumlo kechokche? Mondol SK ARO ma mate Revenue EM mate Land Settlement Advisory Board kihek pen LSAB atumlo? Komat aphanlo kejongdampo? Bonta lapu-an alongle keche aso aphan KAAC pen patta kipi abangke ningduk meme puta ke-ongdung arat atum pen ningjepon rinti. News report, KTV. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.